Makanya tasappani salah siddinna tattunru-tunruiwi. Yako passidakka tattunru-tunrui ro tannennungeng, mage suruga mato cappana. Yako sempajang duha tattunru-tunrui, iyaro tattunru-tunrui macenna, suruga mato cappana. Iyako engka tau paujaki, natassingkerru nyawa sedding, tabbukka tu pintunna langi. Aja taparewa iyaro anu majae. Tapi illauki anu makanja. Karena orang yang teraniaya itu dibukakan pintu langit. Kalau dia berdoa langsung tembus ke langit. Jaji engka tu tau laianiaya nasaba demi natembus paddoangenna ko deni pakkoro. Pa mega tu tau ko lai paujai tappa makkeda, "Wih, maladde paiko." De naiya tisurongi orang yang teraniaya, doanya tembus ke langit karena pintu langit dibuka. Jadi iya ko tasedding aleta igau bawang, itu sebenarnya hadiah pole ko Puang Allah Ta'ala supaya tembus si paddoangetta. Nah, di saat itu berdoalah. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko mulle bukka iya nu mapettangnge, cahaya tu cappana. Itu namassu. Iya ko اللهم صل على سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود، يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Kami muliakan, kami takzimi para keluarga besar almarhum Bapak Muhammad Akas bin Pun Kulasa, ya. Bapak Camat beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya wenniewe. Sitongenna iya paling maraja nabutuhkan, yarega paling matanre kebutuhanna sitongenna yang orang meninggal itu adalah doa. Nasaba iyatu teko kui laleng kuburu, Bapak Ibu sekalian, de'gaga lalenna wedding makkibua deceng. Tapi idi tau nasalaiye, sitongenna nonroi maddennuangeng maraja. Makanya makkedai Nabitta, innaje tau matewe bikene de'gaga tau tuo. Bahkan engka riwayat rampe makkeda Nabitta, maupa itae ko masijai mate. Iya. Jadi makkedai Nabitta, maupa itauwe narekko masijai mate. Makkedai sahabat e, manengka ya Rasulullah? Makkedai Nabitta, termasuk i macilaka tauwe narekko akamareng lino pempuni. Nasaba de'gaga tau millau doang. Tapi orang yang meninggal lebih dulu itu, de' napajai illau doangeng okko wija-wijanna, keluarga yang ditinggalkan. Nasaba engka memetto idi okki lalenna agamata yaseng syafaat pahala. Yako to makkeda syafaat pahala, berarti deceng napigau wija-wijae malolongeng tomatoae. Makanya itu ko engka tau mate nangka mo wija-wija nasalai maupa. Nasaba engka wija-wijanna pigau deceng, kecuali iyaro nanae de napura yakikai. Engka tau panrita alena pangulutta Imam Abu Hanifah makkeda anak-anak yang belum diakikah itu tidak didapatkan syafaat pahalanya. Bettuangenna yako deni hakikai siddi anak-anak masih tergadai. Nasaba memang iyatu nanae narekko jaji tergadai dan akan lepas gadaiannya ketika diakikah. Nah, iyanatu ampai engka tau panrita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, itu menganjurkan mengakikah orang yang sudah meninggal. Narekko iyaro tau mate wettunna tu de namanessa makkeda pura ga yakikai. Iya. Jadi makkeda iya nengka tau mate na de namanessa makkeda pura yakikai, wedding hakikah. Tapi yako akikah untuk orang meninggal, de nakkeda tau panritai akikah. Makkedami mattampung. Iyanatu ampai narekko engka tau mate ni tampung, sitongenna itu igere akikami. Jadi di imangnge pegawai syara'e narekko yolliki nengka acara mattampung, itu disembeli akikah. Ya, nasaba memang makkeda gurutta itu hanya untuk pengganti. Jadi bukan lagi syariat akikah, tapi sedekah akikah. Padai kedudukanna narekko tau yakkarobang, tau mate, kemudian kita berkurban untuk diniatkan pahalanya kepada orang yang meninggal itu. Makkiro kedudukanna. Kemudian, iyaro tau matewe, Bapak Ibu sekalian, sitongenna, iya ko tau mabbicara haddesa, iyatu tau matewe tembus lokko lino pakkitanna, tembus to tu lokko lino parengkalinganna. Jadi iyaro ampai Nabitta, narekko tau mabbicara adab, pada-pada motu narekko tau mate isiarai sibawa tau tuo, pada-pada. Pa iya ko tau mate isiarai itu, naisuroki Nabitta mabbere selleng. "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Isuroki leggai sandala'e. Itu sebenarnya adalah bihurmatil, menghormati, walaupun itu tidak mutlak, nasaba iya ko mega kiburu taidi mega dorinna ya asandalaki, karena masih lebih utama menjaga keselamatan daripada menjalankan agama. Iya, jadi itu ampe ko agamae ko takko mattangangi massempajang nengka tau janga rempaki tapappisaui. Iya, aja takkada mate sahi mokka tu mate salaki. Iya, mestinya berhenti menyelamatkan diri. Kecuali masih bisa berlindung, ya bisa berlindung. Makanya itu penyelamatan agama begitu. Jadi, iya tu ko agamata, dena gau bawang ya lewe. Makanya bahkan itu mega tau, Pak, terutama di makkareso, magala makkareso. Iya tu Nabitta engka narampe makkada aja mo gau bawang ya alemu. Mega tu tau ko cakkaroddoi naperreng supaya de natinro. Padahal sebenarnya itu tidak boleh. Biarkan tubuhmu istirahat, kata Nabi. Iya, iya tona tu ampai to matoatta riolo, nappesengeng. Makkeda iya ko engka tau massappa-sappa dalle, pole awenni sibawa pole angesso de tu napada. Jadi ko mabbalu-balu ki na mabbalu wenni ki, makkeda to panrita aja mupasigarui sibawa iyaro mupoleangngi kossoi. Apa iya tu poleangngi wennie, ya de napada tu barakka'na sibawa essoe. Iya ko engka tau mangusaha na balu wenni, passala iyaro. Iyanaro mupake untuk mappagaji karyawan aga ko mai naseng gurutta. Tapi yang siang itu pake, wedding pake mammodala. Iya. Makkeda makura-kura barakka tu anu pole wenni. Itu. Tapi aja mo tasalah paham, makkeda wenni apa minyak dalleku. Iya, istilahnya ulama kita itu magai, kalau dalam ilmu hikmah itu kan begini, matahari itu sebenarnya tenggelam. Itu meminta kita untuk istirahat di malam hari. Ketika terbit, ketika pagi, iyaro matanna sitongenna mubba, nasuloiwi lino supaya loki massappa dalle. Tapi to monro matinro. Iyana tu ampai to panritae, to matoatta riolo makkedai, tak bagaimana ni dalle nappai moto. Itu sebenarnya maknanya. Jadi Allah memberikan matahari itu untuk disyukuri. Sebab nasiangi lino supaya kita bisa bekerja. Kalau malam itu memang diminta untuk istirahat. Ya, dan banyak beribadah. Ya. Jadi walaupun biasa makkokkoe sisele ni to, Iya, jama-jamang. Tapi ya silakan diperhatikan aja itu. Makkeda gurutta itu ku makkeda barakka anu monro tu. Nah, itu ampe ko engka warampara de na barakka masussa polena. Ini penting saya wasiatkan. Jadi harta itu yang paling pokoknya sitongenna mabbarakka. Namo cedde mi ko mabbarakka mo. Makanja sa ko megai. Apa iya ko mabbicara mega cedde te warampara sitongenna de gaga purana. Jadi aja takkada mega ni, mega iya de gaga genna'na. Iya, siaga na eganna magi nengka tau korupsi sampai triliunan nasaba de metto gaga pennona pangelorenna. Iya. Pabbadu-badu pattu, pada mai makkunrai makkeda ku iya poleanna lakkai ku siddi juta sukkuru na de. Iya ka tau de nasukkuru de memang nasukkuru. Namo 10 juta poleanna siula de to nasukkuru. Iya, makotiha. Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran, kata Nabi. Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladde pako mega. Iya. Ka kuncina makoro. Tapi iya ko sukkuru ite namo cedde, ko nasukkuruki insyaallah. Iya tu ampai sitongenna waramparang itu tidak ada yang kurang, pasti lebih. Ah, iyanatu ampai iya miko atennangeng isappa, pakkasiwiang tu. Iya ko kasanangan waramparang. Iya ko meki masennang, iya waramparang. Tapi iya ko meki matennang, agama. Makanya maka tu ega tau mega waramparanna de natennang, nasaba de namakanja ibadana. Engka to tau ku irite de to nasiaga, bahkan mega tau makkeda masussa ladde iya tau, tapi kalau dilihat itu justru tenang. Magai nasaba makanja iya agamana. Makanya tu ko agamata nasuroki makanjaki sempajangnge. Magai nasaba itu ketenangan. Iya tu waramparangnge asennangemmi. Iya. De tulle matennangnge. Iya ko meki matennang, metoki masennang, berarti harta dan agama. Itu kuncinya. Nappani tu ko agamata, makanya itu ko engka tau tuli de na meganna pappeneddinna. Makanya disuruh baca suratul Waqiah itu. Iza waqa'atil waqiah. Jaji itu sitongenna suratul Waqiah, tania pappasogi lahera bawang. Sitongenna itu suratul Waqiah untuk kekayaan hakiki, perasaan. Apa mega tu tau tuli de nagenna pappeneddinna. Tuli macipi. Tania tau kasiasi asenna tu tau perri mi. Iya, sisala tu ko bicara ogi. Iya ko tau kasiasi, de memang to gaga waramparanna. Iya ko tau maperri, engka motoro'na melo i mangoto. Ah, iya nanti asa tau maperri. Iya, jadi iyana tu make ka maka dareke tuli lao makkibua surat keterangan kurang mampu ko kantor camat. Iya, kantor lurah itu. Iya, mabbulawa lo tarima BLT. Ya mana itu, tapi de to gaga kodi. Iya. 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 Iya to make itu, Pak, Bu. Mega gaganna irita ko irita, makkeda maka je ga tau kasiasi, lebih kasiasi daripada alena. Mana tu lima susah pappeneddinna itu karena dia jauh dari agama. Iya. Padai akkalebarakenna makko, Bu. Pak, maderri tu engka tau makkeda, magi je ro tau e na masussa. Nangka mau Puang Allah Ta'ala, magi de nialenga senang. Sebenarnya itu karena kita jauh. Engka siddi kissa nacaritaka ro gurutta, serena so, saya dengarkan itu, makkeda, engka paccikuru. Makkeda ro paccikuru, degaga Puang Allah Ta'ala. Ro paccikuru naseng, degaga Puang Allah Ta'ala, pakena engka Puang Allah Ta'ala naseng, masennang manenni tauwe. Iyaro tau cikuru e mammakkomo de nissa mappebalie. Tapi sisenna massu, selesaina cikuru tudangi, engka tau gondrong pole. Tappa makkedai iyaro tau pura cikuru na, degaga paccikuru ko lino, makkedai ro paccikuru berarti de mo gaga paccikuru. Naseng mape nengka tau gondrong. Nakkeda iyaro paccikuru, de nengka nalokko paccikuru empe gondrong. Makkedani ro na tikallue naseng makkotoni ro tauwe de nengka nalokko Puang Allah Ta'ala empe masussa pappeneddinna. Seandainya kita selalu datang kepada Allah itu de masussa. Iya. Magi na mega tau masussa itu karena jauh dari Allah. Magana kasiasianganna nabitta, magana kekuranganna sahabat. Tapi de nengka na masussa karena dia dekat dengan Allah. Itu aja kuncinya, Bu. Iyanatu ampai ya makkeda namo maga sussa, namo maga reppata, namo maga jama-jamatta, aja lalo tasalai sempajang. Itu kuncinya. Nasaba iyatu sempajangnge mappammula okko lino napatennang memenni. I sakaratul maut ite ko makanja mui sempajanna, insyaallah. Okki laleng kuburu makkoto. Pammula topa yakkutanang. Nanti di siratal mustaqim. Makkoto. Jadi itu sempajangnge luar biasa. Panuntung memang tu iya tu. Iyampai makkadaka, iya, maderri tu pau makkada, di paboto ya, sempajang muki jolo. Iya na makanja sempajatta tu, pajamu apa, pappisaumu iya tu matu. Apa iya tu sempajangnge tanha anil fahsya'i wal munkar. Iya na makanja sempajanna tauwe pasti berubah iya nu makaleleang. Pasti. Aja tatajang ya aleta makkada mainga pa nappa memang sempajang, ako mate. Namakiro. Nappa nia iyaro sempajangnge, Pak, ko makkada khusyuk, makkada khusyuk. Memang ada waktunya bisa kita khusyuk. Engka to wattunna tu na de na makanjala ada parengngerang to massempajang. Pasti itu. Karena itu keadaan. Biasa tu na makanjala ada sempajang na tekong kainrana melo na waja. Itu atau kesusahan, biasa ni tu makanja sempajanna atau malasai. Atau ada kebutuhannya mendesak. Iya, engka metto wettunna tu. Iya. Na naisseng mo Puang Allah Ta'ala, na alena mato malengi teppe kan? Iya, alena malengi teppe, alena passu muttama teppe ku lalenna atie. Alena misseng mato tu, na pura nisseng Puang Allah Ta'ala, makkada seko metto mi teppe na la cundekke we aja na ta masussa. Yang penting tajamai jolo. Iya, itu kuncinya. Cuma mega tu tau, Pak, nangga marejingi, makkada de nangka to massikola, Ustaz, de nangka. Padahal sholat itu yang wajib cuma lima. Ya ko la palat tu lima mi. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat dan sholawat, kemudian salam ke kanan. Iya mitu. Iya mitu wajib ko sempajangnge ko baca, ya ko mabbicara baca ki, tania gerakan iya. Jadi Allahu Akbar, takbiratul ihram. Dena wedding selle, iya mitu wajib. Yang kedua Fatihah. Suratul Fatihah kan? Bahkan makkada pangulutta Imam Syafi'i, ya ko engka tau de gaga surah napala selain suratul Fatihah, suroi ko massempajangngi nabacai Fatihah kedua. Fatihah yang pertama adalah wajib, Fatihah yang kedua adalah sunnah. Onro gampanna. Karena surah sesudah Fatihah itu tania wajib, sunnah mi. Ya ko engka tau de nabaca ya tu rogi mi, apa de nalolongang appalanna, de nakkada de wakkada de namarigaga. Pak mega to tu tau makkada ko sunnah de namarigaga sehingga de najamai tau. Padahal sebenarnya rogi nasaba engka appalanna de nalai kan. Nggih, maka Nabitta 150 appalang itu siddi hurupu. Iyanatu ampe ya ko meki mega appalatta tapalamperi bacata. Ya ko meki berubah akhlakta tapakanjaki paringeratta ko sempajangngi. Ya nengka tau maka kanja bacana na massempajang na tuli paccecereng matoi paringeranna itu masalah. De na khusyuk ke laleng sempajanna. Apa iya ko khusyuk ite massempajang berubah akhlakna. Tania baca, iya ko baca, Pak, bo, maka ka tau maka kanja lagona. Allahu Akbar, tua. Maka kanja, tapi de na makanja paringeran. Iya. Iya ko makanja i bacana malampe, berarti mega appalanna. Tapi iya ko makanja i paringerangnge, maka akhlaknya akan berubah. Iyanatu naega tau makkada maja nangka passempajang. Tuli minno mati, passempajang manu mati. Sebenarnya massempajang itu tapi tidak bagus ingatannya. De na makanja kekhusyuanna. Karena hudurul qalbi itu yang merubah akhlak. Iya, ini penting. Jadi, idi mani-mani itu, Pak, ko makkada tuli massempajangngi atau tuli masussa matokka, berarti paringerang. Namo de na malampe, namo inna a'taina mi tabaca, yang penting tapakanjaki paringeratta. Makkada pekku yasengnge maringerang, yang penting maringerang, tapangolobanni atitta lao ko Puang Allah Ta'ala. De tu nisuro ku mita itu, isuro mi pangoloi. Aja na tanawa-nawai makkada maga modele'na. Pak mega tu to makkada pekko carana ingerang Puang de nengka nirita, isuro memang mi mingerang. De nisuroki mitai. Apa iya ko purai tita nappaki suro mingerangi, de ringerangi, pasti tanawa-nawai mi asenna. Apa iya ko oto, misalnya oto, Pak, puraki mita oto, tappai podangi makkada oto Avanza, tappa tanawa-nawai, makko modele'na, makko anunna. Itu namanya mannawa-nawa, tania maringerang. Tapahang ya? Jadi iyaro Puangnge itu paringerangnge nipangolo na masisambung motu. Na alena mato malengi paringerang, iya mato melo ingerang. Itu kuncinya. Jadi tausahakangngi, iya ko engka sussata, sempajang tapake. Nasaba bicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Ini penting saya titik beratkan dulu. Apa iya mateangengnge, Pak, Bu? Iya na de na makanja sempajangnge manrasaki. Pak, ko manengngi ro monro paggoncinna, sininna decengnge. Nappani degaga agaga pakkasiwiang okko ilalenna agamata, icalla tau matoanna tassidi anana, narekko de najamai anakna kecuali sempajang. Iyatu hajji, de nicalla tau matoa ko de nahajji anakna, de napasusakka anakna, de nicalla tau matoanna. De napuasa anakna, de nicalla tau matoa. Tapi iyana de nassempajang anakna, tertulis di pintu neraka itu nama anak dan orang tuanya. Nah, iya. Yang pakanjaki memang ibu. Tasuro aja mu, ya moro taparingerangi anakta. Imonri pi iyatu makkeda ringki siddi ko massikola, yang penting massempajang. Iyanatu ampai tuli poda tomatoanna anak, patami pesantren anakta, makanya mako tami pesantren. Lai poda ba gurunna, kada idi mani jagai pu usarahkan. Iya ko suri monri matu, nakkeda de nassempajang anak, mpodani malaika, makkeda pembinaan mulo mu ganrusu. Purani atu sarah kalau ko tu. Itu kuncinya. Yang makkiro. Mega apa je tu tomatoanna sawedene memang pesantren anakku, na maka je gampang, patama bawani jolo. Iya ko tellungesso mi nalari podamui, pertama no jo corona, iya ko tellungesso mi mucau, tellungesso no mulari. Rewa no, yang penting tama ko. Iya ko suri monri kakak ni apewang. Makkeda pura na tu patama pesantren, alena to mi atu lari. Iya kan makkiro. Apa iya ko de nangka tapatama pasti newaki. Makkeda de meto nangka napattuju ka. Ini kuncinya. Itu rajinna yasengnge wija-wija. Ko ibadah de namakanja. Ne keadaannya makoko apa bahaya. Iya. Cuma memang wita ko pesantren apa ya ko naro pesantren ro lobinae. Yolo terri nenena siba emma'na na anakna. Iya. Iya, depa nasalai tuli engkani terri ma'na kala iya memang je susah ya nanae. Alena mi pede nulle massarangnge nakkeda anakna. Iya. Makanya saya bikin peraturan di pondok, 40 hari tidak boleh dijenguk. Pas tamat anak 40 esso na de nawedding ita. Nanti cukup 40 hari baru orang tua boleh melihat anaknya. Tapi tetap di-upload di grup. Terrini tomatoanna, micau meni anak-anak laku itu. Sebenarnya kan anak-anak itu terganggu ketika selalu orang tuanya datang. Itu kuncinya. Makanya upakei prinsipna gurutta. Makkeda gurutta, iya tu kongkat anak 40 agaga, 40 essona ipannennungeng, insyaallah. Malomoni tu lo monri. Sempajang tahajud 40 wenninna mattahajudki matteru-teru, malomoni lo monri. 40 subuh loki, tuli loki masigi massempajang subuh, 40 subuh, malomoni tu lo monri. Makanya jamaah tabligh itu kenapa keluar kadang 40 hari. Nasaba iyana pura namassu 40 essona, namo bosi loppo tu lo toni masigi mabbere jama. Iya. Iyami ko iyami tu mappettu-pettu tadduangngesso mi nakasi mubba. Oh, dega. Iya, musimami iyana macakke taddengi. Iya. Iya, makotiha. Jadi berat itu. Iya. Tapi iyana pura te berjuang 40 hari, insya Allah. Makanya ko tilalenna agama rata-rata hitungan 40 itu ada maknanya, Pak Bu. Magi ko massempajang to mate te na gangkulleang, menellau nabitta, gangkulleang na genna 40 jamaah. Iya, ko engka tau mate, Pak Bu, tau usahakan na genna 40 jamaah massempajangeng. Istilahnya minimal 40. Sebab engka haddese'na Nabitta makkeda, iya ko genna'i 40 ummakku sipulung-pulung nillau doang, setara dengan doanya satu waliullah. Jadi iya ko engka selleng 40 sipulung nillau doang, pada ko ciddi walli millau doang paddoangenna. Nah, iya ko walli tu mesti tarima paddoangenna. Istilahnya setara dengan doanya satu waliullah. Iya tona ro kapang alasanna pangulutta Imam Syafi'i nillaui 40 jamaah Jumat itu kalau sholat Jumat untuk jamaah mukim. Iya. Jadi, ya, Pak, itu ko tu sempajang to mate, tiga saf diminta supaya ganjil. Pak, itu ganjil napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanaro dalele napake tomatoatta riolo tu, sehingga semua benda itu kadang diganjilkan. Iya. Gurutta Ji Patahudding almarhum almaghfurlah, biasa ga napodang, kada namo manre beppa na, anre ciddi, tellu, iya, makkoro, paganjili, makkanci waju-wajuki, nillau tu paganjil, istilahnya paganjil diselang-selingi. Dia minta itu, karena itu sunnah katanya. Jadi, iyanaro napake pahikmai, ulama hikmai, makkeda ko makkibuaki bola, usahakangngi iyaro bolae naganjil ukuranna. Masigi yakkibua paganjil. Misalnya 11 kali 13, jadi ganjil. Pak, nengka masigi genna bali ukuranna tu, mabessa mappangewa pengurusuna. Iya, senna gurutta. Itu kalau dalam ilmu hikmah, maka dia nengka masigi genna bali ukuranna, cede-cede okko tu tasselle si pengurusuna. De nami akoro. Dari KTI mak de nami sideppe. Iya, tapi de to kapa ko penra di. Iya, bola makoto, ya nengka bola maka genna ukuranna, magampang mappangewate ko tu lalenna. Selle binengang. Iya, walaupun nanti kalau dalam ilmu hikmah ya, ini kalau kita bicara ilmu hikmah, pun dalam ilmu hikmah itu ada aturan. Makkeda iya ko bola mangolo wattang, okkui monro pintunna. Ko tau massappa dalle, iya ko pemimpin, okkui monro pintunna. Supaya de na tassala. Jadi ada itu anunya gurutta. Ko mangolo lotangi bola, okkui monro pintunna, karena semua itu dikali sembilan. Biasa wa guru dan saya dapat ilmunya itu. Makanya kadangkala itu Pak perhatikan, makkeda iya mettu iya te de nulle madeceng. Selama koro monro pintunna bolana de nulle madeceng. Memang ulama dulu itu. Makkeda gurutta, onromu memang to millau doang ko masalah. Jadi ada memang itu di dalam ilmu hikmah. Tapi iya pui de namonreka la yanu ba makkeda kenro-kenro monro. Iya. Ada semua itu, Pak Bu. Ada ilmunya itu. Di rumus-rumusnya itu. Makanya angka-angka itu ada namanya ilmu adadi, bilangan. Namo tu itu boleh make tuna bana tabilang gare. Dia itu gaganna bali. Ko de na 11, 13. Anak kaddengnge makoto. Karena semua dia hitungan ganjil, makkeda iyaro anu ganjil napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko anak kaddengnge, ko de na 13, 11, 15, atau 17. Makkeda magi napaganjili. Iya ko buangngi okko addengnge anakku, insya Allah de na marigaga. Apa anu napoji Puang Allah Ta'ala. Makkuami tu sitongenna. Kan makkiro. Kan Nabitta makkeda, Allah itu ganjil dan menyukai sesuatu yang ganjil. Nah, iyanatu ampai engka sempajang sunna tubuh napoji ladde Puang Allah Ta'ala, sempajang sunna witiri. Nah, iyatu witiri e ganjil. Makanya tu makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mawitiri, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu ya ampai, Pak, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Para ulama itu menyampaikan. Mursyid kami di tarika menyampaikan. Iya nengka tau massempajang witiri nappa matinro, de na mungkin katulu-tulu maja. Karena jin, syaitan tidak bisa memasuki alam bawah sadarnya orang yang sudah berwitir. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau mawitiri, okkui laleng warakkaku monro. Makanya itu biasa opasang ladde makkeda awitiri memangngi nappa matinro. Iya, puraki massempajang sunna isya awitiri ni. Supaya kita tergolong kekasih Allah. Tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka nippitta, manessa iya tu. Makkeda isyarat iya. Tania setang. Kecuali tamani subuh takatulu-tulu setang iya tu. Iya, jadi itu kuncinya, Bu. Makanya terutama ibu-ibu, kanja tu ko mawitiri memang inappa lo matinro. Ya ko motoki massempajang tahajud, aja na tawitiri karena tidak boleh diulang. Karena Nabi la witrani illa fil lail. De nawedding tabbekka dua te mawitiri siwenni. Mega mitu tau makkeda wasa makkeda ero witiri paccappureng, Ustaz. Tania paccappureng. Makkanami Nabitta akhirkan witirmu. Nattengi Nabitta mawitiri narekko dena to pura massempajang isya. Yang namasuk di situ akhirkan untuk sholat fardu, bukan sholat sunnah. Makanya Abu Hurairah itu napura massempajang isya mawitiri memang. Nah, ya ko motoi mattahajud dena nawitiri. Nah, paham Ibu, ah? Nah, iya. Ya tiasangi witiri, Bu, ganjil. Biasanya di senraka witiri ta? Ko tellu di? Biasa to ciddi? Oh iya, biasa ciddi. Iya, ko maseka ni tu ciddi mani. Ya namelo natama subue ciddi. Bettuanganna makkeda iya ko wale tellu ya dena nagenna wettue sirakanna tala. Kadani usolli sholatul witr rakaatan lillahi ta'ala. Jadi sirakang mani. Biasanya tajama langsung tellu atau dua satu? Oh, dua satu. Biasanya dua satu ya. Sitongenna ko kiwita penjelasan atau panrita, iya ko massempajang penniki dua rakacci dibere selleng, witiri'na itu dua satu. Iya ko massempajang penniki patang rakacci dibere selleng, witiri'na langsung tellu. Tapahang ya? Pada mui ko to mattarawe. Iya kero sempajang sunna tarawewe ijama ta dua rakacci dibere selleng, wittiri'na dua satu. Dua raka jolo, nappaki makkedde male sirakang. Tapi iya ko langsung i patanrakang, biasa ki mattarawe patanrakang langsung. Iya ko Muhammadiyah tu makkoro, langsung empat rakaat. Pasanganna iya tu langsung tiga. Makkiro ko penjelasan ulama itu. Padahal sebenarnya tetap, cuma ini biasa ko mawitri ki dua satu, aga niatna iyaro dua rakang yolo. Usolli sunnatal witir rakataini. Salah-salah itu. Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Hah? Kan? Usolli sunnatal witir kan? Wakkattai massempajang sunna ganjil rakataini dua rakaat. Malasa ulu tu malaikat, makanya de tu naganjil ko dua, tellu pa tu naganjil. Ah, makanya kita katakan usolli salatu sunnatu minal witri rakaataini. Bagian dari witir. De takkeda witir. Iya pero matu siddi nappaki makkeda witir. Tapahani, Bu? Ya ko de tak bahasa pasti sama bahasa Arab kada bani wakkattai massempajang sunna dua rakaat bagianna witir karena Puang Allah Ta'ala. Tapahani? Oh iya. Aja takkeda witir apa? Tania witir itu. Ya mitu matu siddi witir. Kecuali langsung tellu de nci masalah. Ah, iya, kalau langsung tiga kan tidak masalah mi. Iya. Ini kadangkala kita lalai ini. Iya. Tapi kan witiri wenni mi nijama, Bu, ah. Iya. Kemudian ini tentang masalah ibadah. Makanya upasangi ini yang paling pokok kepada, tapi insya Allah saya yakin anak-anaknya almarhum ini insya Allah menjaga sholatnya. Iya, jadi itu tomatoe ko massempajang bija-bija insya Allah malolong tu pahala matteru. Yang pai apa bu telu pasang tegai anakta. Sukkuruki tu ko mega bija-bija. Iya. Pak ade ya watawanya tu pake tu pesanna dottoro dua anak cukup. Iya, ka itu istilahnya si makoko dua anak lebih baik. Ah, de aja. Kalau bisa melomui jaji bikin. Iya. Itu kuncinya. Iya. Karena Nabitta kan makkeda, yang membuat saya bangga kelak di hari kemudian itu karena banyaknya keturunan dari umatku. Nabi mengatakan, iya pecah dio-dio ka ko soni monri nasaba mega keturunanna ummatku. Itu. Jadi umatnya Rasulullah itu memang aja tamasela makkeda aga iya nonge anak maneng kaje tenne di murusui. Ketu manu e tak 20 anakna no cica manre manammo nappa menre. Idi. Idi tomi tu. Idi anakta cica tellu tau ko jaji nama tuli maka dareke. Iya, kan gitu kuncinya. Makanya setiap bayi lahir itu pasti Allah menentukan rezekinya. Iya. Nah, depa na to jaji ni pattentu dalle e kan? Depa. Aga pattentu ko sebelum jaji ki, Bu? Ajaleng ya kan? Alena almarhum belum lahir dia sudah ditetapkan ajalnya. Makkeda seko mettomi umuru'na almarhum. Jadi iya tu umuru sitongenna tuli tattappa mi, dena tattamba. Jadi misalnya ditetapkan 60, ya ko sitaun niola, berarti 50 meni asera. Jadi umur kita itu selalu berkurang, bukan bertambah. Jadi iya tu ko jaji, misalnya masalahna itu, kan Nabitta makkeda, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka mana wettu ingalana, na wettu ingalana ummakku nasa Nabitta antara 60 70 tahun. Jadi kan iya ro mega kamolai to? De to nakkeda Nabitta, iya mana ro molai, iya paling mega umma'na Nabitta meninggal itu antara 60 70. Iya. Itu mi antarana. Jadi okko tu masaworo. Jadi engka tau mate umur 60, 70, Nabitta memang to tu molli. Istilahnya gurutta. Pangobbina metona Nabitta. Karena makkeda Nabitta, ummakku itu akan banyak di situ antara 60 70 tahun. Itu kuncinya. Jadi aja mota masela ko nadapi ni 40 kada dena meta pangollina Nabitta. Itu aja kuncinya. Aja takkeda, "Wih, memang maka mana selang." Nah, meninggal itu kan perpindahan aja, Pak. Iya, iya mi itu to masela ko mega dosa ne deceng kan. Iya, makanya sebelum tidur itu introspeksi diri bani. Iyako to me matinro ipalappari atie, nappa to melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Motoki matu lo addampeng tokki ku Puang Allah Ta'ala. Na maka je tu kanja he, dari salat ke salat ampunan dosa kan? Dari wudu ke wudu pasussu dosa, dari Jumat ke Jumat pasussu dosa, dari umrah ke umrah pasussu dosa, dari Ramadan ke Ramadan pasussu dosa. Nah, Nabitta makkada, dari salat fardu ke salat fardu. Iko massempajang loroki, loko assarae, massempajang assaraki, legasi dosa. Napa makkada Nabitta tu, yako melo massempajang atanna Puang Allah Ta'ala, nalai dosana napalenna ko salangkana, sibawa ulunna. Yatu ampe ko tame wettu sempajang maderri matana pappeneddingnge, padahal de to gaga yessangi. Matana pappeneddingnge, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng sedding. Itu karena memang dosa dititipkan di pundak. Iyana to pura mabbere, iya ko to roko na suju na iyatu, leggani iyatu naseng Nabitta. Hadis itu Bukhari Muslim. Akan berguguran dosa-dosanya sebagaimana dedaunan dari tangkai kayu. Iyatu ampe ko to massempajang. Petette iyaro roko e siba sujue. Aja na tappetta-petta. Olo taddenna dosa, depa na taddenna. Allah, sami Allah. Depa tu na taddenna dosamu he. Iya. Makanya dua tomi tu wettu ko sempajangnge pake kalimat subhana. Dua mi tu, iya mi ko to roko, siba ko to suju. Nasaba okko mi mettu itu onrong appepaccingeng. Kan itu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi dan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Iya mi ko to roko, siba ko to suju. Nokko mettomi tu lega dosa. Tapi makkeda Nabitta, engka dosa de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma ummakku naleggareng. Jadi iyatu jumae, lokko jumae pallegga dosa to. Makanya di aronewe je ko loki majjuma aja je tonroi saliweng. Makkadapi barakallahu pakkatobbae nappa celleng. De tu nassa jumata, nasaba iyatu katobbae dua raka sempajang. Makanya tuda tu pakkatobbae untuk mengambil khutbah kedua. Iyatona tu ampai de nawedding to mabbicara lino, bahkan memberi isyarat narekko makkatobbai tauwe. Apa termasuk isempajang tu. Iye, cuma iyaro Nabitta nasuroi pakkatobba aja na malampe. Dianjurkan lebih panjang sholatnya daripada khutbahnya. Makanya tu kui baca katobbana Nabitta, 7 menne paling malampe. Siaga tane di pakkatobbata. Iya. Iya, ko engka noki ko tu panitia maksimal 25 menit, maksimal 15 menit. Cocok ni iya tu. Na iya ko Nabitta makkatobba na 7 mi menne. 7 mi menne. Nasaba nisseng makkeda masessai cakkaruddu tauwe. Makanya Nabi tu khutbah itu dengan suara lantang. Magai? Supaya dena matinro tauwe, nasaba iya tu ko jumai mabessa memang tokki matinro, nasaba noi malaikae. Noi malaikae. Apa kapang mega malaika, Bu, pasti cakkarudduki. Pasti. Iyana mega malaika, pasti cakkarudduki. Kega wettu na to cakkaruddu, iya ko subuh. Karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu. Makanya tu ko to matinro ko tu cinampa ladde mi sedding nadapi nele. Karena memang itu hawa malaikat. Yang kedua, kega wettu, ko assarai. Mabessa tokki matinro karena malaikat penjaga malam sudah turun. Kega pi wettu cakkarudduki, iya ko to mangaji. Nappa je dua lampa ibaca sigaru-garu ni barisina, kega je barisi riase. Kenapa? Karena malaikat rahmat itu berkumpul. Tania setang itu, Pak. Iya tapura majjenne, aja takkeda setang iya de. Malaikat metu iya tu. Kemudian kega wettu, ko to massikkiri. Menerima ko macenne bilang-bilang tak denna bawang. Itu karena memang malaikat itu hadir. Kemudian kapan lagi? Ketika sholat Jumat. Makanya menjelang Jumat itu magampang ladde matinro, iya makkunrai iya ko tu ko mettama Jumat. Makko mani batena pereng itu, tette cakkaruddu. Kenapa? Karena turunnya malaikat. Makanya itu ampai to matotta riolo, ko mappabbottingi nasso Juma, tette-tette 10 pi tu nappai meppakawingi anakna. Nappai makkeda mallisa wettue nasaba noni malaikat pammasewe pole langie. Dan waktunya itu sampai jam 2.30 sore. Iyanatu nakkeda mallisa lettu sebelum assara. Nasaba depa narewa malaikat itu di hari Jumat. Kan makkiro. Jaji aja takkeda setang, malaikat itu. Makanya ko engka bola, magampa yonroi matinro, berarti iyatu bola itu marepa nonroi te massempajang sunna atau massikkiri. Magi ko to tama masigi na magampangi matinro. Karena itu hawa malaikat. Iya nengka masigi jarang nonroi te massempajang, tattellu mi jamaahna, mapella matokko tu. Iya, mapella. Tapi nengka masigi, marepa nonroi te makasi, marepa nonroi te massikkiri, mabbaca Quran, insya Allah. Macekke iya tu hawana, namo de na mangase tauwe. Makotiha. Bola makoto, iya nengka bola manyama yonroi matanna, berarti marepa nonroi te massikkiri itu. Iya nengka bola maggalere ki maggalere cia matinro mata setangang iya tu bolata tu. Iya, makanya tu nakkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Quran was shalah." Paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Quran dengan salat. Nasaba iya metto tu papole malaika, iyanatu ampai Pak Bu upasengi, iyaro sempajang sunna aja nanokko masigi tajama. Tabawai lao bolata. Taparewai. Pamega to ko manami masigi najama. Magi Nabitta nakamparang, "La taj'al buyutakum maqabira." Nasaba nite sahabat berlomba-lomba sholat sunnah di masjid. Sehingga Nabi menegur, "Aja mupaciki buru longi bolamu." Makanya disuruh pasti pulang sholatnya itu. Ini sempajang sunnah yolona loro. Okko na bolata tajama, ko macau pole masigi e. Purapi massempajang sunnah talo masigi e. Tatajangi banna tauwe, tabaliwi bangnge. Pa engka to tu bahayana ko deni bali bangnge. Iya nengka tau bangngi tauwe na de napappisaui jama-jamanna, Pak, de nulle maddaka limanna ko mate, de tu nulle masyahada. Makotiha. Iya nengka tau mate, Pak, na de name maddaka limanna pura sigetta, tabbua sigetta, biasa nasio tauwe. De napappisaui jama-jamanna to, to maccurite ko bangngi tauwe. Itu anunya, Pak. Iya to tu paccallanna. Bahkan engka tu tau panrita makkeda, "Hara jama-jamangnge ijama ko bangngi tauwe." Nasaba sitongenna hakikinna Puang Allah Ta'ala tu mangolli. Jaji idi, Pak, galungnge, kokkoki galungnge maddompeng, tapaleppangi. Nako de taunu masinana dompetta, yang penting leppangi jolo ko bangngi tauwe. Namo de talo masigi pe, ko de makkeda de pole lao masigi massempajang, hargai toni jolo ro bangnge. Tabaliwi ro bangnge. Nasaba iya tu mappebali bangnge syafaat to. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baliwi bangnge, nabacai paddoangenna monrinna bangnge, dia akan mendapatkan syafaatku kelak. De nakkeda Nabitta, de pernah Nabitta lo massempajang. Nappai pappebali lokko bangnge. Makanya ko bangngi te, tausahakan iyaro. Kaya moto, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya mato ribaca. Asyhadu an la ilaha illallah, ya mato ribaca. Asyhadu anna Muhammadar Rasul, ya mato pappebalinna. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah, la haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya matoro la ilaha illallah, ya mato ribaca nappa massalawaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nappa ibaca, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil qaimati Sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah wasyaraf wad darajata aliyata rafi wa ba'su maqama mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baliwi bangnge, nabaca iya paddoangenna monrinna bangnge, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Malomo, Pak, Bu. Malomo. Iyampai makkadaka iya, iya ko meki tama suruga de na marejjing. Bahkan engka baca ayat kursi kan, maka Nabitta nigi-nigi baca ayat kursi akkacicangi monrinna sempajang parellue, iya pallawangi alena siba suruga mateangeng. Nabitta makkeda, tessamo maknana ero. Bettuangenna iyaro, iya ko engka tau pura massempajang parellu nabaca ayat kursi akkaciceng, iya mimpai de natama suruga, pak depa namate. Iyaro maknana. Tapi de nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau mangkalingai ayat kursi. Paham ya? De nakkeda Nabitta, siapa yang mendengarkan ayat kursi, makkeda Nabitta, siapa yang membaca. Jadi, ako puraki massempajang parellu aja tammekko bawang mangkalingai mange lala matata. Tajangi subhanallah. Tabaca iyaro, makanya imangnge naladda iyatu bacana supaya maccioki. Iya. De tu nakkeda Nabitta nigi-nigi mangkalinga, makkedami nigi-nigi bacai. Jaji namo tangkalinga nabaca imangnge, ko de taccioriwi, de talolongeng iyaro. Nah, tapahanni, Bu, ah? Jadi itu tu malampe pitumi baca koro, astagfirullah, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahu kulli syai'in qadir, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma antas salam wa minkas salam, baru suratul Fatihah, baru ayat kursi kan? Itu aja. Ku Purani tabaca ayat kursi, dena nattape sambungi lillahi ma fis samawati. Akkeda bani subhanallah. Iya, selesai ni. 33. Nappa alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Makanya kan 100, nasaba itu tu Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila. Magi nengka 33, Bu, nasaba engka sahaba'na Nabitta, tau kasi-asi ladde kasi panrereng unta. Jamanna tu riolo engka, yoko makkokkoe sapiri, to? Sapiri oto tare ka makkoro. Ya biasa parereng unta. Jaji runtai ko engka nateke barang, barang dangkangeng, engka parenrenna. Ah, iyanaro parenrenna, iyanaro lo mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, deji rulle kala tau sogie, massumbangi tau sogie nakala memenni. Massempajangi tau sogie nakala memeng." Maka Nabitta aga tosi nakala ko sempajanna naseng. Iya tau sogie massempajang, dena nawane waramparanna, pa engka muki jagaiwi. Iya idi nasa, iya naleppa untai deni pagajiwi. Iya tau sogie manyameng nyawana, maka Nabitta melo go pagguru baca. Demu, de nulle kalako tau sogie, namo mega sumbanganna, namo maga sempajanna de nakalako. Makkeda, "Wah, iyana tu tapaggurung ya Rasulullah," maka Nabitta ko pura ko massempajang, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Ha, iyanaro nabaca tau kasi-asi, iyaro tau sogie naperhatikan naseng, agai paggurungeng iya natuli monro siko pura massempajangnge. De nateppa lari, biasa nateppa massu. Loni makkutana ko Nabitta, "Kadaga tapaggurungnge?" Makkeda Nabitta, "Anui, maddareke, apa de gare nulle kalako makkasiwiang." Jaji upaggurui, makkedasi tau sogie, "Tapagguru toki dia Rasulullah." Rugi tu ko de tapagguru, ipagguruni ko Nabitta si. Maddareke sia tau kasi-asi, ya nasa, nakala siki hatu, purani kala, mana kasi tapagguru, makkeda Nabitta aja na masussa. Okko pi sori monri mo manyameng. Pak dena mega tanaiako. Iya, itu tau kasi-asi, makanya Nabi minta itu supaya dikumpulkan meninggal dalam keadaan miskin. Kumpulkan kami bersama orang-orang miskin dan matikan kami dalam keadaan miskin. Pak, iya ko makasi-asiki na to mate, Bu, dena mega pakkutana. Ko handu-handu mina sulara ponco ya punnai. Nappai mangolo nakkeda malaika atterruno tama de to gaga wedding itanaiako iko. Ah, iya miko mega ladde waramparang. Etta pai tana itu. Ah, iyana tu ampai makkunrai de na wedding mega ladde wajujunna. Saraganna de na wedding mega ladde, iya. Tappa-tappulo essona de ni pake siddi pakeang tu, millau pertanggungjawabang kala di hari kemudian. Iya. Ide to kapa, Budi? Majelis seragam. Iya, tuh pasangnge. Makanya upasangnge ko engka bajujutta pammulang langsung tapake massempajang. Supaya kalau ada pertanggungjawaban kalau di hari kemudian, langsung tapake. Melliki waju-waju, massoro jaiki waju-waju tapake massempajang. Insyaallah. Itu kamu tuh barakah. Iya. Ya, ko de na tapake, talini beli bolata. Iya. Kemudian ini penting saya anukan. Makanya ibadah sholat itu sangat pokok dalam kehidupan. Aja imonri piro sempajang sunnah. Apa itu sempajang sunnah sitongenna lebih banyak ke dunia dampaknya. Iya ko sempajang wajib itu memang. Makanya itu ko duha, apa sempo dalle. Ko tahajud kemuliaan. Iya, sholat sunnah awwabin itu termasuk ketenangan. Sholat sunnah rawatib tergantung. Iya ko yolona subuh pabbura. Iya ko yolona loro itu ketenangan batin. Iya ko monrinna loro sebenarnya itu untuk cepatnya doa. Ada juga ulama menukar sebelum duhur itu untuk doa memang. Makanya makkeda nigi-nigi tau massempajang sunnah langsung patanraka yolona loro, kemudian dia berdoa, pada saat itu juga sholatnya dilapor, doanya dilapor. Itu, tapi engka ko hadis saya memang patanraka sempajang sunnah yolona loro. Itu. Langsung eppa, Bu, dena dua saat, dena dua-dua, langsung empat. Niatnya rawatib, tapi langsung empat. Walaupun ada ulama mengatakan lebih utama kalau dilaksanakan dua-dua, tapi untuk khusus hadis itu langsung empat memang. Engka to tu sempajang sunnah imonrina loro, tapi metta sekitar 80 ayat dibaca. Napatanrakang. Tapi 29 sirakang, 20 na ayat. Ada mengatakan 40. De to na makkeda, de na mega hafalakku magampang, inna ataina tabaca ke 50. 100 ni tu 50 ayat. Itu. Engka ko hadis urunturo, Siapa yang sholat empat rakaat sesudah duhur, bacaannya panjang, rukuknya lama, sujudnya lama, maka 70.000 malaikat akan menjadi makmum di belakangnya. Dan malaikat inilah yang setiap waktu mendoakan orang itu supaya diampuni dosanya. Makanya biasa tu ko engka tau taruntu massempajang, maka te monrina loroi patang rakaat sempajang sunnah, itu hadis. Tapi biasa ujama, Pak, Bu, cuma jarang karena kesibukan. Iya ko ijama itu makalelleang. Saya pernah kerjakan itu makalelleang. Samanna memang tongka to ku monritta. Kadang itu saya melangkah maju ke depan begini. Kalau kerjakan itu. Betul-betul kalau kita tenang kerjakan itu sholat empat rakaat sesudah duhur itu lelleang itu perasaan. Karena memang hadis itu mengatakan 70.000 malaikat menjadi makmum di belakang. Iya. Tapi iyaro nak sekitar 80, 40, ada ulama mengatakan 40 ayat. Siddi sirakangnge. Nappa ko rokoki baca subhana rabbiyal azim itu 21 kali atau 27 kali. Akka 20 baca, kan metta rokokna, sujudna makoto. Metta sujudna. Dan itu dibaca, itu leleng, lain-lain. Iyatu nakkeda te, komeko mancaji imanna malaikae, pake iyaro. Biasanya orang itu yang kerjakan itu orang-orang yang lanjut usia. Ya, tomatoae. Supaya nanti kalau ketika dia meninggal, para malaikat turun mensolati. Iya. Tapi de to tu nak bilang to malaikae. Iya, namo malolo nalato. Iya. Ini penting saya anukan ya. Kemudian tomatoatta ajane alena keluargana almarhum Bapak Mamakas, kita semua yang hadir, aja tallupaiwi millau doang tomatoatta. Apa itu ko tomatoae illau doangeng biasa pala yase mi. Ya Allah, selamatkan atau rahmati kedua orang tuaku dan para leluhurku. Iya, jadi tabacangi Fatihah surah Al-Ikhlas, ko meki matinro. Atau setiap selesai ki massempajang, tabacangi jo Fatihah surah Al-Ikhlas, nappa tillau doang. Jadi ada doa khusus untuk orang meninggal. Sebenarnya engka kampung utamai, Pak, di Jambi itu. Saya senang dengan praktek ibadahnya. Magai, iyaro imangnge tellu, akkatellu millau doang. Satu doa umum, satu doa tolak bala, satu untuk orang meninggal. Iya, makanja ladde. Tapi dua mi wettu, sempajang subuh mina sempajang isya. Jadi, tapi iya biasa runtui dia ko kampong te, dua mi. Baca doa salama mi ni siba baca doa tolak bala kan? Ndak, baca doanya. Oh, imam itu kalau sudah sholat isya, itu doa salama mi. Allahummaghfirlil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Nanti sudah itu napacuku limanna makkoe. Iyana riaseng doa tolak bala. Biasa ki runtu to? Kalau daerah Bone, daerah Wajo itu masih ada, Ustaz. Tapi kalau daerah Penra kapan ulle de nagaga, jarang ni runtu. Imang-imang rioloi mengka makkoro. Biasa ki runtu to millau doa napoppa limanna. Itu doa tolak bala itu. Supaya de nakenna musibah te ko tu kampong. Utamanya biasa ko Jumai. Jadi itu napura na millau doang itu, maka biasa lettu ni Al-Fatihah, amin. Pajani ridi, lanjut si. Mana kaje millau doang si. Itu doa tolak bala. Nagilini limanna. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'nal bala wal waba. Nillau doang metto ni tolak bala. Pak, makkeda pangulute Imam Syafi'i, iya ko abala, aja mupangolokke alemu. Ko millau doang ko, aja mupalengangi makkoi, poppangi. Aja mubawa lokke alemu abalae. Makanya itu kalau ada orang berdoa itu dia balik, makanya itu ko kunnuki, kunnu nazilah, dibalik tangan itu. Ya. Itu kuncinya. Pak, aja to sitakkeda masih nangka pendapat baru mangolo yolo limanna ko millau doang de. Memang dari dulu begitu. Itu tolak bala namanya. Itu bagus sekali, Pak Bu. Apa itu kampongnge, empai madari ti waccarma makkeda dua aja itu sitongenna tau de nawedding masija matinro ko tu kampongnge. Imang sibawa camat. Pak camat. De nawedding masija matinro. Iya. Makkeda gurutta, accenneri jolo kampongnge akkapitu atau matinro maneppi ko tisa kampongnge nappa ko matinro. Ya ko de mulle akkapitu namo accenneri kampongnge nappa ko matinro. Bettuangenna bacangi suratul Fatihah, apa suratul Fatihah itu kan pitu ayat. Cuma iya lamaneng ya Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi sirril Fatihah, bi barakatil Fatihah. Iya lamaneng aja nasirupami. Pak mega tu tau makkadami Allahumma bi barakatil Fatihah. Barakka'na tongeng minala. Mesti kita minta itu bi sir rahasianya Fatihah supaya ko engka masalah-salah ko tu kampung magampang irisseng. Kalau rahasianya Fatihah. Engka tau ko tu kedo sala ko tu kampung magampang runtukang. Iya, ko sirnya Fatihah itu, ko bisyifa pabburana, ko engka tau malasa ko tu kampung supaya barakkana wedding mancaji sau lasana. Ko bi mukjizatil Fatihah, mukjizatna Al-Fatihah, sesuatu yang di luar jangkauan akal. Pada mako makkedai wettu serrangi, de na mungkin bosi apa wettunna memang tu ya. Tapi bisa karena mukjizatnya. Kita minta bi mukjizatil Fatihah. Itu dipakai. Jadi aja takkada bami, Allahumma bi barakatil Fatihah. Sirupami itu. Alamaneng. Allahumma bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah. Itu kuncinya. Jadi, namukko anakta, Bu. Itu kuncinya juga. Pak, itu ko anak itu barakka'na mega motu. Sering saya ajarkan ini, maka de ko engka anak tuli mallagai, ya ko di Jumat itu pabburana makanja ladde. Karena temegala magampang sisala, magampang mappangewa massilessureng. Ya ko wenni Jumai, tatimpui syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, nappa tatimpu, nappa tali sewa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tatimpu edi, nappa tapasisele. Insyaallah de nallagai tu na. Itu barakka'na ko maraja ni, maderri de nacani timpu. Iya. Iya, makanya sebenarnya itu kuncinya. Nangka apalagi ko mabiccu mopi anakta, makanja ladde tu ko massikola mopi SD. Malam Jumat itu suap dengan syahadat. Insya Allah. Tailometi barakka'na. Dena silemmureng nyawa itu nana. Na mega ni makkokkoe nana silemmureng nyawa gara-gara waramparang, mati tomatoanna mappangewang alena monri. Silemmureng nyawa. Iya. Aga-aga cedde. Kadang kala begitu. Ini kadang. Mega ni makkokkoe apa, Bu? Kalau na tau siwunu massilessureng gara-gara waramparang. Iya. Parellu ki matika. Kemudian saya juga wasiatkan, ini paling pokok, makkeda kau nak tilodongi tomatoatta, yang paling pokok juga adalah menziarahi kuburnya. Tasiarai, aja nang bakko puraki mappabotting telo massiara kuburu. Pak, makko tiwi ta tradisi ta idi, iya nang pura mappabotting tapaloki buru e. Nang kaje botting paru iselengi tapaloki baloki buru e. No? Padahal sebenarnya ziarahnya, tujuannya ziarah itu untuk menziarahi makamnya para wali. Ko engka anakta pura tapabbotting, tabawa lokko kuburu'na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Tabawa lokko kuburu'na Kiai Haji Muhammad Tahir ri Mallapeo, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Malik Belawa. Manessai walli, tatilokkoro, tasuroi millau doang. Carana, tasuroi bacangi Fatihah jolo gurutta, purana baca Fatihah, tasuroi millau doang. Eh, Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada toha barakka engkae talengngi tau panritae. Itu namanya bertawassul dengan orang-orang soleh. Iya. Iya riaseng tawassul, Bu. Jadi ko tello aja na iya miro amurena lo nasiarai bettae nasu, bettala di amure aja na. De to gunana. Iya, itu ampai tomatoatta sennu-sennungenna matanre. Memang pabbotting mappacci, itu mappacci yundangnge orang toko, Pak Camat, Pak Desa, Pu Imam. De tu gaga to mappacci kadang kero murena betta jolo mulli mappacci de nangka. De ni tappuasanna itu. Magi karena doa dan berkahnya. Pura matu mappabotting, depa nasigessa makkunrai itu nasaba wenni tudang, tudang essona, wenninna mabbarasanji kan. Tappa mabbarasanji situ, mana keje mabbarasanji da tau matakko pura tudang botting, magai nasaba aja mugessai bainemu sebelum engkau bersalawat kepada Rasulullah. Pamakkeda Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayase pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Makanya makkeda upoji beneku, tapi lebih upoji Nabitta, maka saya dahulukan salawat kepada Nabi. Makko mati tu ko melli oto baru tauwe na barasanji. De nenre okko tu ko de napura mabbarasanji Pu Imam. Okko itu oto e mabbarasanji de nako bola. I mattanre oto pance de, malloko lekka na mako mabbarasanji. Yang penting okko ri laleng. Magai, le nakkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada oto. Mitauka ko pake otoku na depa pura massalawa lokko Nabitta. Makko tu itu ko lette bola baru. Sama ji itu, Bu. Itu maknanya semua. Jadi aja tasalah paham, ah. Makkeda ko engka makko mabbarasanji bid'ah de, salawat mi itu. Barakka lokko nabitta. Pada na lao massiara kuburu. Pada ko loki massiara kuburu. Aja je na ciceng mi lao yami ko pura malleppa tauwe. De, makanja ko wenni Juma, wenni Juma, ko de na wenni Juma, esso Juma. Iya, esso Juma talo ziarahi kuburnya. Kemudian yang paling pokok, alena almarhum Bapak Muhammad Akas, pasti engka tau newa sipoji ladde wettunna tuo ko lino. Pasti. Engka yaseng besti kan? Makkeda, "Boy, iya ko yanu tu siruntu, mati umenna." Bettuangenna dega, de nallupai wettu itu. Tette engka tau makkotu. Itulah yang diminta Nabi kita menyambung silaturahmi ke situ. Jangan terputus. Nggih, apa alena tu almarhum tembus, tembus pakkitanna lokko lino. Iya tona tu ampe ko tolo masyarakat kuburu de naweddingi paujate ko tu kiburu. Aja lalo tapau wijana. Magai olo de nissengi te ko tu kiburu ko tau makkalelleang nissessi. Pak sininna tu tekko kiburu parengkalinganna tembus itu. Itu kuncinya. Kemudian saya wasiatkan juga, iya paling pokok. Makanjakkai sempajang, makanjakkai pakkasiwiang, makanjakkai taseng atuo-tuongeng linota. Tapi engka tau tewa sisala, nrasaki itu. Aja lalo gaga tau tewa sisala tamate. Aja lalo. Makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Tannia golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellung esso. De to gaga ko di, to sisala-sala di. Iya. Gaga. Alhamdulillah. Iya. Aja lalo, aja lalo, Pak. Iya. Iya, iya, perasaan ladaki. Apa de mupekko bateta, Bu. Namo maga sempajatta, narekko nassakarangngi Nabitta, namo baunna suruga de tunru lemi mau apalagi attamai. Iya. Mega apa tu nasatanya tu ji, ya salah, Ustaz, salena salah. Jolo-jolo, iya ko salah tau addampengeng, iya ko idi salah loki melo addampeng. Makanya tu ayat, "Wa afina anin nas," addampengi tau rupa tauwe. De nakkeda suroi melo addampeng. Tapahanni? Iya. Anu je tu maderri pasisalai tauwe. Matanreki. Istilahnya yangga ele yase. Mena tu namega tau makkeda, "Iya, bangsana ku tania bangsana aku wedding lo." Itu yang bahaya. Setang loppo na iya tu. Iyana tia se bellisi maddi bola. Iya. Aja tasisala-sala. Apalagi iya tomi iya tu macawe maderri sisala di. Iya, iya mitu bali bola ya watta reja bola, iya mitu maderri sisala. Iya, iya. Pa iya mi macawe, tapi alena tomi tu mewaiki ko engka masalah. Nanre api bola alena mi yolo tu. Iya. Pe makkeda ko engka pemilihan desa, pemilihan anggota dewan, pemilihan bupati, na aja na tasisala-sala. Iya. Apa iya ko Pak Bupati sukkuruni ko napujai bolata ciddi periode. Iya. De na je napujai. Iya. Anggota dewan iya mena mengicci ko melo mopi pitte iya na terpilih na tatutu ni kacana otona. Iya. Na podangi aja na ko sisalaki bali bolata gara-gara iya ro dena. Dena tamadeceng. Iya, tapakanjaki. Nasaba de tu ga, iya maneng motu, Pak Bu. Namo maga jagota, aja mo tasombo ladda. Pak de to pagaga wita tau mate bule alena lao kibure cadidinna. Ibawa mopa. Nappa ni makkeda pajaba, aja mo namaladda to manu makkeda kepala dinas maga de to. Pak de to pagawi ta kepala dinas make aki buru. Iya. Gaga. Iya. Gaga anggota dewan lao make kalebo. Anggota dewan maddi oto mate. De to gaga, lao mi tu tudang. Iya, iya mo tu lo indo upa, ambo upa, ko tu tuli. Tu lele yang garandai tuli. Iya mo tu kasi mojoki, iya mo tu kasi mewaiki. Iya. Ini kadangkala kita tidak sadari, Pak. Yang enggak sepele te, padahal itu yang lebih banyak bantuannya ke kita. Iya, sampai makkeda aja mo tabangga ladda, Pak. Dua je tu tau maderri maborro ladda. Tau sogi bunga, sibawa tau bunga makkatenni jabatan. Wah, maderri tu den rulle tappu kong kenapa? Iya. Iya, ko pajaba memang mo tu de to tu nanu ya tu tau bunga makkatenni jabatan tu maderri taliwa-liwa batena mabbicara. Iya, maderri sibawa tau sogi bunga. Wah, maderri nangga riawa maneng tau. Iya. Paenang ka tau mabbicara, Bu, nanappai 5 menit na 100 na iya na tau melo na yacang iya tu. Kada iya mi atu, iya mi atu, iya mi atu. Nah, kenri masigian, wah, iya panitia ko tu, iya aku tu tuli batu, iya tuli mano. Nangka tau mabbicara, nappa 10 menit na 100, na iya na tau melo na iya ceng itu. Aja. Namo makkada de makkotoi. Iya. Sakira, iya upangolongeng. Iya moro malado paringaraki, aja tasipanga-panga, aja sala-sala padaki. Massilessureng mabbali bola, keluarga macawe aja. Iya. Iya ko engka kareba makalele tangkalinga tapatterru bawani lobi. Aja na tapaleppang. Iyo puidi madari anu de nawadiri seri seto. Iya, memang misseng urusanna teh. Makkibua status alena tersinggung, padahal tania alena isinggung. Iya. Metto ko tau malasa ati, Pak, de metto le madecengnge. Iya. Lawi umrah tauwe na selfie na sepiak melo jadi yaceng. Tania tauwe melo yaceng, alena de gaduina mejo. Iya. Iya. Lawi te manre ko warungnge sibawanna naseng, "Alhamdulillah ditraktir sama sahabat." Nasibia na pita-pita siate. Deni appita-pitang alena macai apa deni olli. Metto ko malasa ya tie, Bu. De gaga, na maka gampang ko meki misseng. Iya nangka tau madeceng na masussa pappenedding lasati ya tu. Mallioto bali bolata takkeda, "Mie, de cicil mie tu." Mako na cicil tennati ku suro wajai. Itu ni gare. Mako mestina makalaki alhamdulillah karena tu dipake kongka tiba-tiba ibutuhkan kan makiro. Kadangkala di teppa kiru baginna. Iya, ini berarti lasati ya tu. De to gaga ko di. Nangka tau tuli kiru banginna, maega lasanna itu. Saya kira cukup sekian, mamagi-magi na pabarakai Puang Allah Ta'ala. Itu titik berat, eppa kesimpulan walengi. Nomor seddi, komeki salama, komeki salama sempajatta. Kanjaki ro sempajang. Aja tatajangi purana jama-jamata napaki massempajang. Pai ko makkunrai tu dega purana jamata. Pura massessa me madako sessa, pura madako sessa me mesi lo mannasu, pura mannasu mesi mappalenna nanre, pura palenna nanre mesi mabbissa panne pura. Dega purana. Iya takkada pura pijamaku dena pura tu. Iya, iya mo tu siaccanera, siaccanera. Ina tennai di pappura jamata dena pura. Makanya tausahakangngi natama wettu ya sempajang. Paksakangngi ero. Kemudian yang kedua, upasengngi, iyonna tasappa iyaro amalangnge weddingnge magampang nangka tajama tapannennungeng. Insyaallah suruga motu cappa'na. Iyako sabbara'e mitulle iyatonaro. Iyako passidekka iyatonaro taturu-tunrui passidekka bana, Pak. De to tu nemanenna te mulle pigau mane makanja, Pak. Aja takkeda makanja nyawana yanu passempajang, passikiri, passidekka de. Engka to magala massidekka tapi de nengka niruntu. Ko tu masigi massempajang. Engka to tau rajin lo masigi massempajang tapi de nengka nassumbang. Iya, engka. Jadi de to tu gaga tau, Pak. Engka tau rajin rita massempajang maka anu, tapi ko engka napo mapeddi mana do cilinna tau. Engka to tau mako tu. Jadi meto tu gaga tau suku to makanja. Pasti ada kekurangannya. Makanya tasappani salah sidina tatunru-tunruiwi. Yako passidakka tatunru-tunrui ro tannanunga. Mage suruga mato cappana. Yako sempajang duha tatunru-tunrui, yaro tatunru-tunrui macanna suruga mato cappana. Yang penting engka tulle pannanungeng okko deceng, insyaallah. Okkoni tu makkatenni. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, namo aju kau-kau mi kong kamokka tanniangeng, insyaallah. Kali tiang asalamakeng tu. Daripada dega katanniangeng, lawattangianginge naliresiki lawatang lo timorang itu. Engka to mako tu, to dega toddo'na. Engka paha baru engka sioko tu. Lari sero paha baru, lari toi. Degaga. Iya, tapi de to gaga kodi. Maggurui maneng alirangnge, tapi dega nonroi makappo. Iya, kemudian aja tasi salah-salah. Tinggarangngi tau mateta, insyaallah tilodongengngi matteru. Passidakka itu, wija-wija tapasangangi sempajang. Iya ko tulleni pajokkero, insyaallah aman. Iya ko demo patuga tulle jamai, cidi bawang. Sabbara bawang. Iya, ko engka gaga tapakkalulo te mamesseng. Tapasabbara, tau sabbara itu ise suruga mato. Sebab sibai Puang Allah Ta'ala. Akkeda bani, iya tu sempajakku de namakanja, iya tu passidakkaku de gaga, tapi sabbara muka. Ah, iya tu. Insyaallah, Pak, itu makkunrai ko sabbara ni. Aja pokokna sabbara ki. Ya, sama-sama sabbara to. De na mannau-nau. Makkeda, wih. De na sabbara itu. Iya. Parewa imam massa makkeda Puang Allah Ta'ala. Tapi engka inti. Ini ilmu hakikat. Iya ko engka tau paujaki, natassingkerru nyawa sedding, tabbukka tu pintunna langi. Aja taparewa iyaro anu majae. Tapi illauki anu makanja. Tapahang ya? Karena orang yang teraniaya itu dibukakan pintu langit. Kalau dia berdoa langsung tembus ke langit. Jaji engka tu tau laianiaya, nasaba demi natembus paddoangenna ko deni pakkoro. Tapahani? Pak mega tu tau ko lai paujai tappa makkeda, "Wih, maladde paiko." De naiya tisurongi. Orang yang teraniaya, doanya tembus ke langit. Karena pintu langit dibuka. Jadi, iya ko tasedding aleta igau bawang, itu sebenarnya hadiah pole ko Puang Allah Ta'ala. Supaya tembus si paddoangetta. Nah, di saat itu berdoalah. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mulle bukka iyanu mapettangnge, cahaya tu cappana. Itu namasuk. Iya ko laianiayaki na to millau doang, langsung cahaya itu. Tapahani, Bu, ah? Jadi majami ko to millau doang, makkeda mudah-mudahan engka tau gau bawanga supaya wedding itarima paddoangekku. Pak deni tarima paddoangetta ko deni pakkoki ro. Nah, itu kuncinya. Makanya orang yang sering dianiaya itu pede madeceng itu. Inang kata ko to kampung itu lipau jama, kemudian itu tambah menre dalle. Karena itu kuncinya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.